Дзауы скъола-интернаты ахуыргӕнинӕгтӕн фембӕлд уыд Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы историйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, филологон зонӕдты кандидат, профессор Плиты Гацыримӕ. Фембӕлд бацӕттӕгонд ӕрцыд национ ахуырады боны фӕлгӕтты. Зонад, наукӕ ӕгасӕйдӕр фондз ныры, фӕлӕ кӕуылты у йӕ ахадындзинад. Зонад у ӕхсӕнады ӕмӕ паддзахады ахсджиаг бындуртӕй сӕ иу. Зонадон куыстытӕ, сфӕлдыстадон интеллектуалон архайд ӕппӕт рӕстӕджыты дӕр уыд республикӕйы ӕнтыстджын рӕзтӕн сӕйраг ӕмӕ размӕдзӕуӕг тых. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон литературӕйы историйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, профессор Плиты Гацыр ахуыргӕнинӕгтӕн лӕмбынӕгӕй радзырдта, мадӕлон ӕвзаг ахсджиаг кӕй у ӕмӕ йыл иууыл хуыздӕр ахуыр кӕнын кӕй хъӕуы ӕмӕ йӕ райрӕзтыл зӕрдӕбынӕй архайын. Уый ма банысан кодта, не скъоладзаутӕн алы фадӕттӕ дӕр кӕй ис ахуыр кӕнынӕн. Дуне ахуыргӕндтӕ дзурынц абон, мӕнӕ еныр абон цы бон у, гъеуымӕ гӕсгӕ. Ахуыргонд адӕймагӕн рацӕуӕн ӕрмӕстдӕр чиныгӕй. Чиныг цух не стут, дзаума цух не стут, хӕрд цух не стут. Хӕрхуызӕн райдзаст бынӕттӕм дӕр та мӕ уӕ куыст у ӕрмӕстдӕр ахуыр кӕнын. Фембӕлды ма хайад райстой Дзауы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Тедеты Альберт ӕмӕ районы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Алексей. Скъолайы хорз ахуыргӕнджытӕ, ирон ахуыргӕнджытӕ кӕстӕр кусынц ӕмӕ ирон ӕвзаг ма фесафа скъолайы дӕр, районы дӕр. Ноджы ма нӕм хорз ахуыргӕнджытӕ иннӕ скъолаты дӕр, уыдон дӕр кусынц. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мидӕг фаг нӕ. Хъӕуы нӕ ноджы фылдӕр кусын, цӕмӕй нӕ ӕвзаг ма амӕла. Фембӕлд бацӕттӕгӕнджытӕ кадджын уазӕгӕн радтой ирон адӕмы кады нуазӕн. Мадзал дарддӕр кодта чысыл концерттӕй. Хайад дзы райстой Дзауы скъола-интернаты аивадон коллективтӕ. Тыбылты Эльвира, Тедеты Ляна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.